Hello friends, moi Nagaland te bosti ekta te jai ase etia. Bosti la naam toh Longchem ase. Etu Marani la border te ase. Around 2.5 hours eman lagibo naki Jorhat pra. Etia ja toh, yate Nagachari te ase moi. Etia Nagachari pra Saringyem punchibo. Aro Saringyem pra Longchem enika jabo. Longchem Yem te women department khan pra ekta family seminar ekta organize kurina ase. Tahan la aro fellowship ekta ase, Nagamese speaking fellowship ekta. To tate karne mate karne tate jai ase etia. To moi jai na aro update kuribo, program khan kinika ase, manu khan kinika ase, bosti kinika ase, etu khan sob apni khan ke update kuri dibo. So, thank you so much, sai thakibi apni khan. Sob toh Assam area ase, etu yate, etu jaga toh eman bhal ase sabole. Chai bagan ase. Yate likhina ase, "Welcome to Saringyem." Aro niche te Nukhu B ena likhina ase. Thik village laga gate entrance te cemetery khan bi ase. Etu ami khan la Naga manu khan la ase. Aru yate "Welcome to Saringyem." Aru Saringyem bi eni plain area he ase. Saring par kurina rasta kinika ase sai sabo. Aji rati para program ase, aro kali whole day thakibo. Ena kurina Sunday evening te program khatam hoi jabo, etu piche te wapas ahi jabo yate. Apni la program ekta hali na tahan bi dangor ekta. Etu this year November 1 to 3 Impur te thakibo la ase etu program toh. Aro etu la thik opposite te yate ami khan Saringyem Baptist Church. Taratari ase, etu karne rukhibole naparibo, eni jai jabo. Alag din te dikhai dibo. Gari te AC cholai na ase, etu para camera ke olop kiba kuri ase, foggy banai di ase. So, tate ase church toh. Let's move on. Aru Naga manu khan bi tea farm khuli na ase. Yate bhal para tahan bi farming kuri ase. Etu tea leaves ase kon. Ghor khan toh etu khan ase. Maybe main area toh yate punchi ase naki, bacha duita ahi ase yate. In 200 meters, continue straight past Gov High School, Saring. Okay. Ami la madam Google para instruction di ase de. Guide kuri ase. Take the next right, then make a U-turn. Okay. Gari ekta ase, etu ke side te tu. Rasta toh eman bia toh nohoi. Aro etu hila para apni khan janibo rasta toh kinika ase. Yes. Nala ekta ase, hoilebi eku nohobo. Olop up te uthi ase etia. Etu basket hila para janibo apni khan rasta toh kinika ase. Hoilebi alag Nagaland area hisab te toh hoile toh rasta toh bishi bhal ase. Gari chutu hoile bi jabo pari ase. Moi rasta te dikhai dibo de. Iman up bi nohoi, aro pani nopori time te toh rasta toh eni gari chutu khan bi jabo paribo aram se. Yate olop jhamela ase, hoile bi jabo paribo. Ekta rasta punchise, kot phale ja bhal hobo. Tate bi bishi deep ekta ase, yate ekta ase, yate stage ase de. Ekta rasta te jai ase olop down. Etu GPS hisab te toh etu thik hi rasta dikhai ase. Aro etu ekta bridge ase, wooden bridge. Okay. Bhangile mane moi bhoi lagise. Acha, bridge toh par kuribo parise aro etia aro tea farm ase. Chai bagan, farm toh ase. Acha, tate ekjon manu ahi ase. Tai ke hudi sabo. Tai ke hudi sabo. Sadi, Longchem to kot jai? এইটো ৰাস্তাই যাব। ইয়াতে যালে বেছি লম্বা নাই আৰু, অলপ গ'লে পাই যাব। এনেকে আছে? হয়। আচ্ছা, ৰাস্তাটো আলাগ আলাগ একো নাই না? নাই, নাই। একটাই আছে? একটাই। ঠিক আছে। আছে তো ওপৰ ফালে ৰাস্তাটো। অ, ঠিক আছে না? ঠিক আছে। Thank you দেই। So, ekjon manu ke log paise, tai para toh rasta bhal hi ase koise. Jai sabo. Rasta alag toh eman biya ase nohoi, hoilebi toh age te olop par kura toh turning toh pura phator phator ase aro olop toh bhoi lagise moi bi aro slip bi khaise. Rasta kote jabo etu bi najana na, kotha bi olaise sabi. Etu bi olop up ase hoilebi etu toh eman diktar toh nohoi, etu jabo paribo. Aro etu hila para apni janibo rasta toh kila condition ase. Oh, phone bi giri jaise. Charging kuri kuri na moila phone bi giri jaise. Eman ta condition ase rasta toh. Punchi na dikhabo de aro de. Age te gari ekta rukhi na, tahan bi olop slip khaise na ki hoise najane. Aro up uthi ase, moi rasta toh bishi biya karne video toh off kuri dise, phone bi giri thake, aro etu side te accident hoile nohobo. Aro tate mountain te bi ekta bosti ase de, moi zoom kuri sabo koi. Sabi, eman clear tu nai, mobile bi eman bhal nohoi, etu karne eman clear tu nidikhi hoilebi etu ase je. Tai tu ki bosti ase etu tu ami bi najane. Eman dur te tate bi ekta utu mountain. jabo etia. Experience toh bhal ase. Ena hoile bi kitia ba ahibo lage hoile bi. Notun driver khan toh nahibo lage. Oh, tate gate dikhi ase etia. Welcome to Longchem ena likhina ase. Yes, at last. Oh. Sabi. In 200 meters, turn right. 200 meter te turn right. Wow. 200 meter jai na right turn kuribo. So at last. Oh, bishi ucha uthi de. Pura mountain top te punchi jaise. So we have entered Longchem. Longchem busti ase etu. So bishi manu dikhi ase. Bunduk thori na jaise. 200 meter. Turn right, then sharp left. Huh? Kos le jabo? Oh, tate ase, yes. So, yate bi hali na ja, Abam celebrates 150 years, so turn right. We will go right. Aro yate ase toh Longchem Baptist Church likhi na. Here we are. Iman ucha top te ase. Oh, ghor toh bishi ase toh. Aro Longchem Baptist Church, 1967. Turn left, then make a U-turn. Okay, okay. So there it is. Oh, church tu tate upor te ase. Longchem Baptist Church. Aro guest house etu ase naki? 3:41. Exactly 2 hours. Yeah. Make a U-turn, then turn right. Okay. Yes. Wow. Punchi jaise. Punchi jaise, punchi jaise. Longchem Baptist Church ase etu back side para enika dikhe. Ami yate guest house te rukhi na ase. Aro beautiful mountains, aro beautiful mountains of Nagaland. Morning etia 6:30 ase aro pani puri ase, ephale cloudy ase. Aro utu mountain te ekta church dikhi ase. This is the one. Etu Nukpu Baptist Church. Longchem laga women department khan para aji bhat khilai ase. Moikhan program te aha ase. Program te attend kura ase. Youth khan, children, families, sob ase. Nukpu Baptist Church. Etu Longchem para kiman kilometer? 2 kilometer. 2 kilometer ena ase. Pine tree toh moja. Church la bahar te. Aro ya, Nukpu Baptist Arogo Centenary. Oh, 1908 to 2008 la. Centenary koa la.